I ni'n parhau gyda'r Ceffylau Chwaraeon o ran yr adran a'r dosbarth nesaf, sef yr Ebolion Ebolesu Adfarch Blwydd O'd, a ti'n cael dy daro'n syth yn dwyt ti am maint y ceffylau yma, gan gofio pa mor ifanc yw nhw? Wel, wrth gwrs, fydd rhaid yn gwneud Ceffylau Chwaraeon, felly dyn ni'n edrych fydden nhw fyny ar 16 hands, 17 hands, felly a lot yn nhw. So bydden nhw'n galampo ceffylau wrth iddyn nhw aeddfedu. Y dosbarth yma wedi rannu gan bod yna gymaint o niferoedd, a mae hwnnw eto yn arwydd da. Yndi, yn iachus iawn bod y gymaint yn cystadlu yma. Fel ni'n gweld fan hyn, 2, 3, 4, 1, Sandbora, a Twist of Fate, yn ddechrauogaeth Kelly Phillips. Allan o'r march, Castle Rise, a Twist of Ginger, a'r gaseg Sandboro Supernova. Dyma ni Caereini Brenhines y Sedd yn bechnogaeth Hugh Griffith o'r Bala. Wrth y march Cedi Star ac allan o'r gaseg Caereini Brenhines y Ddawns. Hugh Griffith wedi cael dipyn o lwyddiant yn y gorffennol yma yn y ffair. A braf gweld y gefnogaeth i'r ffair hefyd. Yn bendant, maen nhw'n dod nôl bob blwyddyn i gystadlu. Cyfle. Glenys Owen yn fan hyn. Aber Menai Paco Raban. Y march Dream On ag allan o Aber Menai Julia. Mr Matthew Ainsworth o Henffordd yn beirniadu yr adran yma ac yn cael y cyfle i gael y cipolwg cynta ar y ceffylau yma. Dyma ni mae Barrington, Court, wrth y march Tiger Attack, ag allan o'r gaseg KBF. Dyma ni Richard a Jean Evans. Ie, Ystwyth Tiger Rose. Yn cystadlu ddoi. Wrth gwrs, oedd hanner frawd i'r Eboles yma yn ail yn y dosbarth blaenorol, ac Caryl Sara sydd yn arddangos yma'n hyn. Allan o'r march Tiger Attack a'r gaseg Ystwyth Special K. Fan hyn wedyn ni, mae da ni Lady Gregory. Dan berchnogaeth Becca Fleming Jenkins. O'r march Lord Gregory a'r gaseg Ton Cynffig Cinderella. Becca Fleming Jenkins yn dangos hefyd. Dyma ni yn dod fan hyn Cwm Blacks Pretty in Pink, dyma berchnogaeth Megan Williams, Gareth Lapin ar y ddangos, ond wrth y march Kirkstall Spirit ag allan o'r gaseg Calios. Nesa, Abergwili Dynamite yn paratoi, allan o'r march Arco, a'r gaseg The Blonde Edition. Bobby Thomas yn arddangos ac yn berchen ar ceffyl yma. Cyn gweld y berthynas arbennig rhwng perchenog a'r ceffyl. A wy'n credu mai dyma'r ola i gael i ddangos yn dyfe o flan. Bodrick Harvey Mears, Mai Kilmore Millie. Bodrick, wrth gwrs, o Chredre Newydd, ac wrth y march Innisfree, The Holy Grail, ag allan o Lysan yn Bragdy, Irish Draft yn fan hyn. Lly, fel o'n i'n crybwyll o Henffordd, Matthew Ainsworth, sydd yn beirniadu, dyna fe, ac yn parhau i roi i lygad craff ar y dosbarth arbennig yma gyda'r Ceffylau Chwaraeon, yr Ebolesu Ebolion Adfarch Blwydd O'd. I ni'n awchu am fwy fan hyn yn y cylch ceffylau dosbarth sydd wedi'i rhannu yn ddwy gyda yr Ebolion Ebolesu Adfarch Blwydd O'd ar Ceffylau Chwaraeon, a mae hwnna'n argoeli'n dda unwaith eto, yn dyw i? Yndi, mae'n adran yma, bob blwyddyn, mae'n syni fi faint yn cystadlu. A mae'n greu cael gweld bod nhw'n dod yma i'r ffair eiaf i Llanelwedd i
i gystadlu yn y gystadleuaeth yma. Ac testament hefyd, Matthew Ainsworth y beirniad, gymaint o barch sydd gen y cystadleuwyr iddo fo hefyd. A mae o'n dyn profiadol iawn ac dwi'n meddwl fydd y cystadleuwyr yn parchu ei feirniadaeth o hefyd. 9 yn y dosbarth yma, a fydd 6 o'r dosbarth yma wedyn ni'n mynd mlaen i gystadlu ochr yn ochr ar 6 o'r dosbarth blaenorol. A pan wyt ti'n edrych ar y teip, nid bryd wrth gwrs, o geffyl, sef Ceffylau Chwaraeon, pa mor anodd yw hi i Matthew Ainsworth i feirniadu, gan bod ti ddim yn beirniadu tebyg i debyg? Na, achos mae yna amrywiaeth yn y gwaed sydd yn fan hyn. Mae o'n anodd iawn, a dyn ni'n gweld fan hyn, mae yna un ychwanegol wedi dod i ymuno â nhw, felly 10 sydd yn y gystadleuaeth erbyn hyn. Ond mae'r gwaed chydig bach yn wahanol, gwaed y warm blood, gwaed y thoroughbred, gwaed yr Irish Draught yn gryf yn rhain, a felly bydd y teip yn wahanol yn dibynnu ar be fydd ei ddyletswydd nhw a job nhw ar ddiwedd y ddydd. Cariad bach ffidele fyna, i ni newydd gweld o'n blaenau ni, yn eiddo i Caroline Hermitage, allan o'r march Sunset Boulevard a'r gaseg Geramaic. Lakeside Heaven's Gift wrth y march Goat-free Lakeside lad ac allan y Kilcotton Crest yn y bechnogaeth Danny Williams yn cael ei arddangos gen Sophie Williams. Wrth i ni groesawu'r nesa, Basimo Queen's Image. Yn eiddo i Adrian Crawford, allan o'r march Future Illusion a'r gaseg Basimo Queensland. Zara Owen o Lanfechain yn arddangos yn fan hyn, a Zara yn un o arddangoswyr prysura ym myd ceffylau hela a'r ceffylau marchogaeth. Dyma ni Mal Atkins Tickety Boo wrth y march Cidi Star, yn gallen o gaseg y Mal Akin, gan bechnogaeth Robert Sgrain ac Jimmy Hooker sydd yn arddangos. Mae Helydd Cynwel a Finne wrth ochr cylch y ceffylau yn gwylio'r dosbarth yma i'r ebolion Eboles neu Adfarch Blwydd yn adran y Ceffylau Chwaraeon, a Helydd ail rhan y dosbarth yma, gan bod yna gymaint o gystadlu, mae wedi rhannu'n ddau. Ydy, sydd yn adlewyrchu ac yn tanlinellu y gefnogaeth i'r ffair eia. A hefyd y parch sy'n cael ei ddangos i Matthew Ainsworth, y beirniad o Henffordd. Ac yn y pwyntiad arbennig o dda, sy'n ni'n deud, Matthew Ainsworth yn y gystadleuaeth yma, mae'r gymdeithas wedi bod yn, mae'r pwyllgor wedi dewis arbennig ar feirniad. Fi'n credu bod y rhan fwyaf ohonyn nhw wedi cael tro bach o flaen Matthew Ainsworth, a mae yna un ar ôl. Felly, jyst i atgoffa chi, gan bod y dosbarth yma wedi rhannu'n ddau, fydd y 6 gorau o'r dosbarth cyntaf a'r 6 gorau o'r dosbarth yma a mynd mlaen i gystadlu ar gyfer y rhosglymau wedyn, ac fydden ni'n edrych mlaen yn fawr iawn i weld pwy fydd yn mynd ar wobr gyntaf yn adran y Ceffylau Chwaraeon. Pan ti'n meddwl hefyd Ceffylau Chwaraeon, mae hyn yn golygu dressage, neidio, hela, cross-country, wrth gwrs y cefngwlad, ac mi fydden ni yn... gan obeithio falle yn y dyfodol, falle wnawn ni weld rhai'r ceffylau yma yn badminton neu yn yr Olympics, gymau Olympaidd yn cystadlu. Fan hyn, mae cariad bach ffidele. Allan o'r march Sunset Boulevard ar gaseg Geramaic, Caroline Hermitage yn berchen. Ac yr ceffylau yma yn cerdded i ffwrdd o'r beirniad ac yn trotio'n yn ôl, ac mae hyn yn gyfle i'r beirniad cael gweld os ydyn nhw'n symud yn syth ac yn gywir. Beth am yr arferiad weithio o ambell i feirniad gyda'r adran yma i edrych ar y triongl? Wrth gwrs, reit, diddorol bod chi'n gofyn hynna, Helydd, achos mae mewn lot o'r gystadlaethau Ceffylau Chwaraeon, be maen nhw'n wneud ydy gosod triongl gyda côns allan. Ac yn hytrach na dosbarth dangos fel bod chi'n cerdded i lawr a trotio nôl, maen nhw'n gwneud cylch o amgylch yn y triongl, trotio nôl gwmpas y conau, a mae hynny'n gyfle i'r beirniad cael gweld sut maen nhw'n symud ar gornel, os yna cydbwysedd, ydyn nhw'n syth, os yna ydyn nhw'n flexible mewn ffordd o'n athletaidd. Ond dwi'n meddwl just cyfyngiad bod gen i'n gymaint o wagle fan hyn
o le i wneud, maen nhw jyst yn wneud ar ffordd traddodiadol. Mae Matthew Ainsworth yn dechrau tynnu mas, fi'n credu, a Basimo Queen's Image gan Adrian Crawford. Drws nesaf cyntaf wedyn ni, mae Larkins Tickety Boo o'r march Cyd Star ar gaseg Ma Larkin. I fod yn onest, dwi ddim cweit yn siŵr beth sy'n digwydd, achos mae yna un yn gadael y cylch, ond Mae Hatrol Countryman o'n blaen i fan hyn. Ei Geirig Einon yn dangos ac yn berchen. Lle'r cyfle i Matthew Ainsworth i wneud i benderfyniad, ac achos mae hon hefyd yn eiliad fawr i'r rheini sydd yn y cylch gan gofio maen nhw'n cael y cyfle i ddod nôl. Dwi'n ni weld rwan, mae ambell un wedi... mae 3 wedi gadael, a wedyn y 6 sydd ar ôl gen ni fan hyn sydd yn mynd i gystadlu yn erbyn y lleill. Felly, dyn ni'n disgwyl i'r rhai eraill dychwelyd i'r dosbarth yma, a gawn ni weld o'r 12 gorau pwy fydd yn mynd ar wobr gyntaf. Mae pawb yn mwynhau aduniad, a mae yna aduniad nawr yn y dosbarth yma, achos gafodd ei rannu yn ddwy, ond bellach mae'r 12 gorau wedi dod nôl. Ie, braf cael gweld gymaint y cystadlu yma i fod yn deg. Glamp o ddosbarth, ac wrth gwrs dyma ni yn cael gledd y 12 gorau yn yr adran. Ac mi siŵr bydd yn gyfle rwan i y beirniad Matthew Ainsworth cael gweld nhw i gyd gyda'i gilydd, i cymharu ac mesur y ceffylau yma. A digon o her i gymharu, allan ni feddwl, gan bod dati ddim tebyg at 'i debyg yma. Ceffylau chwaraeon, pob un ohonyn nhw wedi teilwra i wahanol gryfder mewn ffordd a phwrpas. Yn union, felly wrth i'r arddangoswyr o magu'r ceffylau yma, fydd gen nhw rhyw gôl mewn golwg, neu ceffyl hela, ceffyl dressage, fel ych chi'n deud, cefn gwlad, neidio, ac mae'r gwaed yn wahanol. Maen nhw'n teilwro pa gwaed maen nhw eisiau, os yw'n rhywbeth bach yn gryfach yr Irish Draught sy'n cael ei defnyddio. Wrth gwrs, Matthew Ainsworth yn beirniadu, ac fe sydd wedi bod yn pendilio yn ystod y bore yn hynod o brofiadol yn magu y math yma o geffylau. Yndi, wedi bod yn un o'r cynhyrchwyr prysura yn y byd ceffylau hela a'r cobs hefyd. Ac Zara Owen yn dangos yn fan hyn. So Zara, wrth gwrs, o Lanfechain yn reiddiol. Basimo Queen's Image, wrth y march Future Illusion ac allan o Basimo Queensland. Nesa, mae Ma Larkins Tickety Boo o'r march Cyd Star ar gaseg Ma Larkin. Robert Sgrain yn berchen. Cael ei ddilyn gan Jimmy Hooker. Wrth i ni droi'n golygon at yr un nesa, mae ni Cwm Blacks Pretty in Pink dan berchnogaeth Megan Williams. Gareth Lapin yn arddangos ar rhan Megan. O'r march Kirkstall Spirit ar gaseg Calios. Eirig Einon. Hatterol Countryman wrth y march Lodor Ffrwlyn Llwyd gallen o'r gaseg Petra. Eirig yn berchen ac yn dangos. A braf gweld y berthynas arbennig rhwng y rhai sy'n dangos ar ceffylau. Digon o waith yn paratoi ar gyfer gyda stoc ifanc. Ynddi, mae yna lot o waith i gael ei roi fewn i baratoi rhain ar gyfer y sioe. Mae ni Booth, Pretty Woman, allan o'r march Hello Vincent ar gaseg Rosebud. Hannah Bertorelli yn berchen. Ac yn arddangos, mae'n debyg. Felly 12 yn y dosbarth yma wedi dod nôl at ei gilydd ar ôl cael ei rhannu'n ddwy.
gael ei feirniadu gan Matthew Ainsworth. Elliot Clifton ar arddangos ar ran Rosita Heimer, Eos o swydd y mwythig. Elliot yn filfeddig yn practice Bishop's Castle. A dadnabyddiaeth di o'r rheini sydd yn dangos yn glir hefyd. Yn gymdeithas arbennig. Yndi mae eto, mae byd y ceffylau ni'n fach ac mae pawb yn gyfarwydd ei gilydd. Yn hyn, mae 'da ni cariad bach fidele o'r march Sunset Boulevard ar gaseg Gera Meic. Hwn yn un oedd wedi symud yn hynod o dda yn ysgaf. Mae'n chi weld yn mynd rwan yn ysgeiddig yn y ffordd mae'n symud. A fe fydd Matthew Ainsworth yn edrych ar y symudiad. Abermennau Pacoroban. Na bechnogaeth Glenys Owen. Allan o'r march Drimon ar gaseg Abermennau Julia. Felly, pob un ohonyn nhw yn cael tro o flaen Matthew Ainsworth. Wedi yr aduniad, allwch chi ddod nôl ato ni wedyn at y canlyniad. Ystwyth Tiger Rose gyda Sara. Wrth gwrs, yn ail yn y dosbarth blaenorol efo ei chwaer I Sara hefyd. Glenys Owen, Abermennau Pacoroban yn dod I fyny i'r drydydd safle. Ac yn bedwerydd, 2, 3, 4, 6. Mae Larkins Tikiti Boo yn bedwerydd ar hyn o bryd. A mae'n lun da o'r gwahanol fathau wyt ti'n gallu cael yn y dosbarth ar adran yma mewn gwirionedd yn dywi. Pan wyt ti'n gweld nhw ochr yn ochr ei gilydd. Mae'r het I ffwrdd a mae'n swyddogol. Dyma ni Cwm Blacks Pretty in Pink yn mynd ar wobr gynta. A'r wen yn gweud cyfrolau. Gareth Lapping yn dangos ar ran y Megan Williams o Merthyr Tydfil. Ond Gareth wrth gwrs erbyn hyn yn gartrefi efo'i partner Kerry yn cynhyrchu ceffylau ochrau Henffordd. Ac yn wyneb sydd yn gyfarwydd iawn i'r ffair a'r haf. Ac yn arbenni ddigon fyny yn mynd ar wobr gynta. Very grateful to our judge, Matthew Ainsworth, who's come down from Herefordshire to judge for us here this morning. Well, Gareth Lapping from Hereford, you're showing on behalf of Meg Williams, and you've just said to me, I did not expect that. No, I definitely didn't. It's a bit of a debut for a showing sports horses, so yeah, over the moon. I'd say you're pretty good at it. You might get another gig now. You wait. You've got the championship coming up. Have you got a busy day after? No, only one more today, so it's a quite easy day for us. Try and get Kerry to do a bit grooming. Well, I'm sure she will. Many, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr a pob lwc yn y pencampwriaeth. Thank you very much. Thank you. Gareth Lapping yn neud I waith yn wych ac yn dangos ar ran Megan Williams. Yn sicr yn plesio'r gynulleidfa fan hyn a Cwm Blacks Pretty in Pink yn hawlio y wobr gynta. Llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw fel tîm. And the second place, Richard Jean Evans, Ystwyth Tiger Rose, ruled by Sarah Evans, and the third place, Glenys Owens, Abermennau Pacoroban, and that's handled by Lowy Murphy.